alaikum, bonjour, bienvenue à votre TD de physique 1 mécanique du poids. Cette vidéo est destinée aux étudiants de première année ST de Paul Ain El Bayda. Kima rakim tchoufou lehna, on va résoudre l'exercice numéro 2 de la première série calcul vectoriel. On va lire d'abord l'exercice. On donne dans le système de coordonnées polaires les vecteurs suivants. V1 et V2. قبل ما نكمل نقراو نذكركم وش هو les coordonnées polaires. Le système de coordonnées cartésien. على بالنا le système de coordonnées cartésien les éléments تاعو هما x و y et z. Et أشعة الوحدة تاعو اللي هما les vecteurs unitaires et j k. C'est pour ça les vecteurs في le système de coordonnées cartésien نلقاو مكتوبين بدلالة ال j k. Mais في le système de coordonnées polaires les éléments تاعو أول حاجة هما r et θ مش x y z وإنما r et θ. Les vecteurs unitaires du repère polaire homa UR et θ. Bon, c'est pour ça les vecteurs في l'exercice هذا مكتوبين بدلالة IR et θ. Le repère polaire كيما le repère cartésien كيما les autres repères عنده les éléments et عنده les vecteurs unitaires. وقلنا le repère polaire هذا في le cours تاع la cinématique du point est adapté pour l'étude des mouvements circulaires. Donc V1 égale cos θ IR plus sinus θ et θ. V2 égale moins sinus θ IR plus cosinus θ et θ. La première question. Calculer la somme S égale V1 plus V2 et la différence D égale V1 moins V2. Deuxièmement, calculer le produit scalaire V1 scalaire V2 et le produit vectoriel V1 vectoriel V2. Dernièrement, calculer la dérivée de V1 par rapport à θ et V2 par rapport à θ. Parce que là, on a la variable qui est θ. On commence par la première question. Dans le système de coordonnées polaires, نحطو les vecteurs تاعنا V1 et V2. Bon, la première question, calculer la somme et la différence du vecteur V1 et V2. Donc la somme, tout simplement, ندير la somme cos θ moins sinus θ الكل في AR plus sinus θ plus cosinus θ الكل في θ. Comme suit. Voilà, c'est très facile. La même chose pour la différence. عندنا D égale V1 moins V2. Donc ندير cos θ moins sinus θ حترجع plus الكل في IR. Bon, voilà. Et sinus θ moins cos θ et θ. Voilà. Donc le vecteur de la différence s'écrit sous cette forme. Donc la même chose, c'est très facile. On a fini la première question, on passe maintenant à la deuxième question. Calculer le produit scalaire V1 scalaire V2 et le produit vectoriel V1 vectoriel V2. Premièrement, V1 scalaire V2. Donc voilà, on a le vecteur V1, on dit scalaire V2. Donc, qui هنبدأ cos θ IR scalaire ناقص θ IR هاهي من هي plus cos θ IR scalaire cos θ U θ هاهي. كملنا الخدمة مع هذه نروحو نباسيو لهذه. عندنا sinus θ U θ scalaire ناقص sinus θ U R هاهي من هي plus sinus θ et θ scalaire cosinus θ et θ. نسمبليفي encore. Donc عندنا لهنا ناقص sinus θ cos θ هاهي وين هي UR scalaire UR هاهي وين هي. La même chose هنا عندنا cosinus θ carré UR scalaire et θ هاهي. sinus θ et θ ترجع ناقص sinus θ carré U θ scalaire UR plus sinus θ cos θ et θ scalaire et θ هاهي وين هي. Bon, قبل ما نكمل دركا نذكركم باللي لو برودوي سكالير ما بين لي فيكتور انيتير كيعودوا نفسهم سي 1 بصح كيعودوا مختلفين سي 0. يعني اي ار سكالير اي ار سي 1 اي ار سكالير اي θ سي 0
I θ scalaire IR si 0 et I θ scalaire I θ si 1. Donc tout simplement واش حتخرجي هنا ناقص cos sinus plus cos sinus. On écrit comme suit. Bon, le produit scalaire donne quoi? ناقص cosinus θ plus sinus θ cos θ tout simplement نفسها هذه ناقص أختها si 0. Bon, le produit scalaire égale 0. On passe maintenant à le produit vectoriel. Bon, la même chose, on dit le vecteur V1 vectoriel V2. Donc, on a cos θ IR vectoriel ناقص θ I θ s'écrit sous cette forme directement. On a cos θ مع ناقص sinus θ. نكتبها à côté تبقى لي IR vectoriel IR. Voilà. Plus cosinus carré IR vectoriel I θ. كملنا الخدمة مع هذه نروحو نخدمو مع هذه درك. دونك هنا عندنا ديجا ناقص سينيس θ كاري اي θ فيكتوريال اي ار. هاي سينيس θ كوس θ اي θ فيكتوريال اي θ. دوكا نحكيو على لو برودوي فيكتوريال اونتر لي فيكتور انيتير. قلنا لو برودوي فيكتوريال اونتر لي فيكتور انيتير كيعودو نفسهم سي زيرو، بصح كيعودو مختلفين لازمتنا نسويفيو لا لوا دو بيرميتاسيون سيركيلير. يعني اي ار سكالير اي ار فيكتوريال اي θ دون ك اي θ فيكتوريال ك دون اي ار. دونك à l'inverse اي θ فيكتوريال اي ار يمد لي ناقص ك. نروحو نابليكيوها درك. اي ار فيكتوريال اي ار نفسها سي زيرو. IR vectoriel I θ d'après le schéma هذه هي K. I θ vectoriel IR I θ vectoriel IR حتمد لي ناقص K. I θ vectoriel I θ سي 0. alors donc واش حيمد لي هنا عندي cos كاري K بليس ماكش ناقص تروح مع ناقص بليس سينيس كاري K. Voilà, on écrit cos θ carré K plus sinus θ carré K. نخرجو K كعامل مشترك واش حتبقى لي cos مربع زائد سينيس مربع اللي هي واحد. alors تروح الواحد تبقى لي غير K. لقينا لو برودوي فيكتوريال ما بين V1 و V2 سي K. نعاود نذكركم باللي لو برودوي سكالير دون توجور ان نومبر ريال قادر يكون نيجاتيف بوزيتيف او بيان نويل كيما في لو كا تاعنا هذا. مي لو برودوي فيكتوريال ديما حيمد لي ان اوتر فيكتور كيما في لو كا هذا لو فيكتور كا. On a fini la deuxième question. On passe maintenant à la dernière question. Calculer la dérivée de V1 et V2 par rapport à θ. Donc, calcule la dérivée des vecteurs. نبدأ la dérivée الأولى. Mais نحط les vecteurs ou bien les données des vecteurs V1 et V2 باش نديريفيهم. نبدأ la dérivée الأولى, la dérivée de V1 par rapport à θ. Bon. tout simplement واش حندير عندي في ان حندير لا ديريفي تاع الاول في الثاني زائد مشتق الثاني في الاول زائد مشتق الاول في الثاني زائد مشتق الثاني في الاول. نبدا كوس θ هي ناقص سينيس θ في اي ار زائد كوس θ في مشتق الاي ار بارابور ا θ بليس لا ديريفي دو سينيس θ هي كوس θ في اي θ plus sinus θ في la dérivée de I θ par rapport à d θ. donc كيفاش نديريفيو ال IR وال I θ par rapport à θ. donc حنا d'après le cours اللي درناه تاع la cinématique du point لقينا بلي IR et I θ sont écrits sous cette forme. donc عندنا لنا كي ندير la dérivée de IR par rapport à θ واش حنلقى مشتق cos θ هي ناقص sinus θ sinus θ هي cos θ يعني tout simplement حنلقى I θ. voilà. maintenant la dérivée de I θ par rapport à d θ.
ناقص سينيس تيتا تعطيني ناقص كوس تيتا. لا ديريفي تاع كوس تيتا تعطيني ناقص سينيس تيتا. نخرج الناقص اكوتي واش حتبقى لي؟ نلقى اي ار. دونك لا ديريفي دو اي تيتا بارابور ا تيتا نلقى ناقص اي ار. هنرومبلاسي هادو لهنا بالاي تيتا وهذه بالناقص اي ار ونعاود نكتب لا ريلاسيون اونكور. فوالا لي اي ار نلمها مع بعضهم ولي اي تيتا نلمها مع بعضهم. دونك هنا ناقص سينيس تيتا ناقص سينيس تيتا ترجع لي ناقص 2 سينيس تيتا يو ار. لا ميم شوز هنا كوس تيتا تخرج لي 2 كوس تيتا اي تيتا. اونكور واش ندير؟ نجبد دو كعامل مشترك نخرجها. فوالا تبقى لي ناقص سينيس تيتا اي تيتا اي بليس كوسينيس تيتا اي تيتا. دونك شكون لو فيكتور هذا؟ نجي نشوف لهنا نلقاه هو في 2. نقدر دونك نرومبلاسيه بالفي 2. الوغ لا ديريفي دو في 1 بارابور ا في دي تيتا ايغال 2 في 2. كملنا لا ديريفي الاولى تاع في 1 بارابور ا تيتا. نروحو نديرو لا ديريفي دو في 2 بارابور à θ. Donc, on va faire maintenant la dérivée de V2 par rapport à θ. نحط la même chose les vecteurs V1 et V2 باش نقدر نديريفي. Donc, la dérivée de V2 par rapport à θ عندنا V2 voilà ناقص سينيس تيتا هي ناقص كوس تيتا اي ار بليس ناقص سينيس تيتا في مشتق الاي ار par rapport à دي تيتا. كملنا هذه. روحو هذه مشتق كوس تيتا هي ناقص سينيس تيتا في الاي تيتا بليس كوس تيتا في لا ديريفي دو اي تيتا بارابور دي تيتا. دونك لا ديريفي تاع هذه ديجا لقيناها من قبل هي اي تيتا ولا ديريفي دو اي تيتا بارابور دي دي تيتا باردون هي موان يو ار. نرومبلاسي لي دوني ونجمع. دونك اي ار مع الاي ار تخرج لي ناقص 2 كوس تيتا يو ار والاي تيتا مع الاي تيتا تخرج لي ناقص 2 سينيس تيتا اي تيتا. نزيد نخرج 2 كعامل مشترك. هاهي تبقى لي كوس تيتا اي ار بليس سينيس تيتا اي تيتا. كي نجي نكومباري هنا شكون هي في 1 نرومبلاسي الوغ لو فيكتور هذا بار في 1 نتحصل على لو ريزلتا فينال. دونك لا ديريفي دو في 2 بارابور ا دي تيتا ايغال كوا موان 2 في 1. Bon, on a fini la deuxième exercice de la première série calcul vectoriel. J'espère que la vidéo est claire pour vous. Merci pour votre attention. À la vidéo prochaine. Salam.